Hallelujah. Bible te ete saishe koile ami last week bi intimacy laga kotha koise. Sob manu kobi toh intimacy. Intimacy matlab tu deep relationship, ekdom close relationship. Ekta mota maiki laga relationship nisna. Amen. Hallelujah. Itu para bi bishi deep relationship. Kun logote? Isor logote. Hallelujah. Sob manu kobi toh Isor logote. Ekjon ekjon ke sai kena kobi, Isor logote. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sob manu bi ami khan kunba nohole kunba logote relation tu ase de. Na, alag alag ase, piche te moi etu ke bhangai kena breakdown kuribo. Ami aji yate kobole mon thaka tu Psalms 92 verse 13 aru 14 pra olop tate pra kobo, etu piche te ami aru bi explain kuribo. Psalms 92 verse 13 aru 14 te yate koi ase, "Those who are planted in the house of the Lord will flourish," koi ase. Amen. Hallelujah. Yate ki koi ase, kun kun Isor laga ghor te tai khan ke lagai kene ase, tai khan tu flourish kuribo koi ase. Tai khan tu ekdom sundor hobo koi ase. Ekdom bless hobo koi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Kun kun planted ase koise. Kun kun tate settled ase koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yate ki koi ase bole? Aru next verse te koi ase, apni bura hoise koile bi, apni buri hoise koile bi, apni bless hobo, apni takot hobo. Amen. Hallelujah. Apni sundor hobo koi ase. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan ke yate ki koi ase tu Bible verse pra relationship laga kotha koi ase tu. Amen. Hallelujah. Kun kun Isor laga ghor te nijor ke lagai kena ase koi ase. Amen. Hallelujah. Isor logote relationship laga kotha koi ase. Amen. Ami khan Christian hoa piche te na, apni laga life tu Isor logote kinika thaki ase? Hallelujah. Apni Christian hoise, apni Christian hoa piche te how you are walking with God. Kinika Isor logote thaki ase? Amen. Hallelujah. Apni laga life te apni flourish kuri ase na kura nai? Atma te apni flourish kuri ase na kura nai? Atma laga gift te apni flourish kuri ase na kura nai? I want to ask you. Ami apni ke hudibole mon ase. Amen. Hallelujah. Ami najane apni khan kineka experience hoise koile bi, ami ketia Isor ke janise, ami rati te bi ghumabole mon nai. Ami Isor kotha puribole mon ase, ami Isor ke iman janibole mon ase, iman janibole mon ase. Ek din te pura janibole mon ase. Hallelujah. Hallelujah. Ami ghumabole bi mon nai. Rati rati tak ami Bible puri thake. Ami kam laga jaga te jabo, kam te buhibo. Olop time paise bole moi chutu pocket Bible loi kena berai, etia bi moi la ghor te ase. Etu pocket Bible ulai kena ami etu pocket Bible tu puri thakibo. Ami iman nijor ke feed kuri, iman feed kuri. Because ami Isor karne bishi bhuk aru pias lagi thakise to. Amen. Isor karne bishi bhuk aru pias lagi thakise. Isor ami laga life te ami bishi Isor ke lagi thakise. Amen. Jodi apni born again hoi kena, apni Isor ke jani kena, apni bhuk laga nai bole to, there is something wrong with your life. Hallelujah. Hallelujah. Yate Bible te John chapter 6 verse 33 te, 35 te Jisu para ki koise? And Jesus said to them, "I am the bread of life." Jisu para koise, "Ami jiban laga roti ase," koi ase. Amen. Sob manu kobi to jiban laga roti. Ekjon ekjon bi kobi, Jisu jiban laga roti ase. Amen. Hallelujah. Aru yate koise, "He who comes to me," kun manu moi logote ahibo koi ase. Hallelujah. "Shall never be hunger, and he who believes in me will never thirst again," koi ase. Hallelujah. Ami khan laga choice ase de, ahibole laga tu. Isor logote ahibole laga tu. Isor para apni ke ketia bi force kuri kena church te namatibo, prayer meeting te namatibo, Isor logote namatibo. Hoile bi, you have to decide. Itu apni choice ase, apni laga choice ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. I don't know, apni excited ase na nai Sunday service karne? Hoile ami tu hodai din Sunday ketia ahibo na? Hapta te dui bar, tin bar Sunday hoile tu kiman bi bhal ase na? Ami eneka bhabna kuri thake poila te. Hallelujah. Because moi Isor ke bishi lagi rakhise. Amen. Hallelujah. Etu para apni jodi hungry nai, apni bhuk nai bole, Isor karne bhuk nai bole to apni ahibole mon najabo to church te bi. Isor kotha bi hunibole mon najabo. Prarthana bi kuribole mon najabo. Yate Bible te koi ase na. Kun manu bhuk lagi ase, tai ke Jisu para khilabo koi ase na. Amen. Hallelujah. Apni already pet bhorta hoi kena ase koile to apni khabole naparibo to. Hoi na nohoi? Etu para apni bhuk lagi ase koile, that means Isor laga kotha karne bhuk lagi ase koile, that means you are hungry. Apni bhuk lagi ase. Apni Isor ke bisari ase. Amen. Hallelujah. Kun manu Isor ke bisare? Jun laga life te hunger aru thirst ase. Amen. Etu manu bhat nakhabo, jun manu laga pet already bhorta ase. Jun manu already pani khai kena ase, tai bhat nakhabo aru pani nakhabo. Hoi na nohoi? Yes or no? Yes. Hallelujah. Bishi manu moikhan, we don't desire, moikhan desire nokore to Isor logote ahibole. Moikhan desire nokore pratna kuribole. Moikhan desire nokore ami khan Bible puribole, Isor laga kotha hunibole, because apni laga pet bhorta ase. Hallelujah. Hallelujah. Sabi apni ki te birai ase na, etu para apni laga mon te shanti na ahe de. Hosa koi ase moi. Apni aru bhuk lagibo, aru bhuk lagibo, aru bhuk lagibo. Nopunchibo, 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 nopunchibo. Kiman bi halibi nopunchibo, kiman bi halibi nopunchibo, kiman bi poisa anibi nopunchibo, nopunchibo, kiman bi dress kinibi nopunchibo, nopunchibo, kiman bi birai thakibi nopunchibo, nopunchibo. Hallelujah. Etu truth ase, etu hosa ase de. Hoile bishi manu ketia realize kuribo jane, bura buri hua piche te realize kuribo. Etia nobujibo, takot ase to na gao te, poisa ase to na, kamabole pari ase to na, etia understand nokuribo, hoile piche te, bura buri hua piche te realize kuribo, aya, moi bi Isor laga kam te beraile bhal thakise, moi bi Isor ke jani kena poila para thakise bole bhal thakise. Eneka bishi manu realize kuri de. Hallelujah. Etia realize nokuribo to ami khan, kile gao te takot ase to na, bhutani ase to. Hoi na nohoi? Ami khan la gao te takot thaka time te ami khan bhutani thake to. Pocket te poisa thaka time te ami khan bhutani thake to. Isor ke nalage hoile bi, as soon as ami khan la gao komjor hoise, as soon as poisa khatam hoise, etu time te apni la bhutani bi khatam hoi jabo de. Hallelujah. Hallelujah. Aru Isor apni ke ki karne etu prithibi te rakhise, etu ketia bi log napabo. Bishi manu etu ke log napabo. Bishi manu etu laga blessing te neberabo. Isor para Saul ke raja banaise, Israel laga first raja banaise. Hoile bi Saul tu Isor ke piche kuri dise. Saul tu Isor laga ichha te nebera hoi jaise. Aru ki hoise? Saul laga life, Saul tu tai laga pura family tu Isor laga blessing te aru raja laga blessing te birabole thaka tu birabole para nai. Murise, tai bi murise, tai laga bacha bi murise. Ami etu curse laga kotha hika nohoi. Ami koa nohoi ki Isor gussa ase, apni ke punishment dibo. Hoile bi sabi, Isor tu apni ke na, etia ekbar ahibi na, kaise, kaise ekbar ahibi na. Isor tu sabi, Isor tu ami khan ke free choice diye de, free choice yate ekbar ahibi, yate ekbar ahibi. Isor tu ami khan ke free choice diye. Kezia tu tai laga life tu tai laga life ase to, moi khushi kuribo naparibo to. Ami tai laga baba ase, gojon ase, koile bi gojon tu tai ke khushi kuribo, cho, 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 ahibi, ahibi, kan tani na, ahibi, ahibi, ahibi. Bohibi, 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 itu kuribi, itu kuribi. Apni laga ama baba itu kuri thakibo de, hoile bi Isor eneka nokore. Aeroplane la awaz hoi na. Hallelujah. Apni laga ama baba apni ke force kuribo pare, hoile bi Isor apni ke force nokuribo ketia. Tai ke prarthana kuribole force nokuribo, church te ahibole force nokuribo, Isor laga kotha puribole force nokuribo. Because God honors you. Isor apni ke honor kure, Isor apni ke respect kure. Amen. Tai free choice dise to apni ke. Adam aru Eve ke bi free free choice dise. Amen. Apni biya te jaile bi apni laga khushi ase. Bhal te aile bi apni laga choice ase de. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra why? Kile aji bishi manu, they are not growing in the intimacy with God? Kile takhan laga relationship tu Isor logote grow nokore? We don't see passion for Jesus. Aya, pastor, moi rat bhar pratna kuribole mon ase. Church laga chabi dibi na. Kun bi ami ke koa thake? Ase mohan church. Nai. No passion. Pastor, chabi dibi na, moi fasting kuribole mon ase. I think auntie Shabong la kotha ase. Hallelujah. No passion. Ki laga passion ase? Puisa karne. Puisa kitai ase? Puisa kitai ase to? Hallelujah. Ami puisa bishi khitai kena ase, so I know. Hallelujah. Apni khan etia puisa khitai ase, ami age para khitai kena, kuri kena, sob fry kuri kena khai kena aha manu ase. Hallelujah. The more you earn money, the more you will seek money. Aro bishi puisa bisari. Aro puisa bisarile, aro family te bishi problem ahe, bishi phutani ahe, bishi jhagara ahe. Hosa koi ase de moi. Bishi manu kile dangor nokore? Because they are not hungry. Bhuk laga nai bole khabo napare to. Etu nisna Isor ke nalage to. Takhan laga life te sob thik ase etia. चलो, अभी तो सब ठीक है, क्या करेगा ना? Handle करके सेक रहा है तो अभी तो ना, puisa bi ase, gari bi ase, ghor bi ase, gaon bi bhal ase, everything is there, so I don't need God. It's okay, eku nohoi, hoi jabo. Eneka, we are not hungry for God. Because prithibi laga saman para apni ke bhorta kuri dise, moi ke bhorta kuri dise. Ketia bi etu hobole nadibi. Jodi eneka hoi ase koile to apni Isor para dur jai ase. Isor apni para dur ja nai de. Amen. Isor ketia bi ami khan para dur najai to. Isor para Adam aru Eve ke chhara nai to, hoile bi Adam aru Eve to Isor ke chhari dise. Hallelujah. Bible te koi ase, ketia apni moi ke bisaribo, ami ke pabo koi ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Apni laga life te kile iman problem ase jane, kile apni Isor ke etia tak bi mon para bisara nai. Hallelujah. Sunday church aha tu hoise, eneka bhabna kuri ase naki? Nohoi. Eneka nohoi de. Hallelujah. Constantly apni Isor ke bisaribo lage. Jeremiah 29 verse 13 te koi ase, "You will seek me and you will find me." Hallelujah. Apni moi ke bisarile moi ke pabo de koi ase to. Hoile bi apni Isor ke bisari ase na bisara nai? Hallelujah. Ekjon ekjon ke hudibi, apni Isor ke bisari ase? Apni hosa para Isor ke bisari ase? Aro hudibi, apni hosa para Isor ke bisari ase? Brother, apni kibi kunba kobi na. Apni hosa para Isor ke bisari ase? Kobi, kobi, kobi. Kobi na, apni hosa para Isor ke bisari ase? The answer is no. No. Nai. No, you are not seeking God. Apni puisa ke bisari ase, entertainment ke bisari ase, mangso laga ichha ke bisari ase. As soon as Christmas ends, party khotom howa pichete apni discourage hoi jai to. Poisa khotom howa pichete apni la mood off hoi jai, apni gussa hoi jai, nijor laga maiki bacha ke bi dikhibole mon nai, nijor laga mota ke bi sabole mon nai. Kile? Apni dunia laga saman ke bisari ase, Isor ke nabisara. Apni laga mangso khushi napaise bole na, apni manu ke beya pabole shuru hobo. Etu to kun ase? Isor ke nabisara manu. Sob manu kobi to Isor ke. Jor para kobi, Isor ke nabisara manu to hodai din dukh hobo, beya pabo, aru jhagara hobo. Because things are not going in his way. Amen. Hallelujah. Tai la hisab para bostu najai to na. So they are just very angry. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isor ke bisaribi. Hallelujah. Ete ami age te koa nai, bishi manu tu bishi deri para Isor ke bisare to. Tai khan sob thik thaka time te Isor ke, they will not seek God. Hoile bi bishi deri para Isor ke bisare. Ami khan atma te mon nadia tu, ami khan mangso te he bishi time spend kura tu, ami khan laga life te corruption apni nijor ke hali ase bishi de. Nijor ke feed kuri ase. Galatians chapter 6 te verse 8 te likhi ase, kun manu atma te mon diye, atma te bisare, Isor ke bisare, itu manu tu life aru shanti bisari ase koise. Amen. Hoile bi kun manu mangso ke feed kuri ase, mangso te birai ase, itu manu corruption log pabo pare. Ki ase corruption tu? Corruption tu biya hi log pabo pare ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bible te koi ase, number 2, manu ajikali bishi busy ase. Sob manu kuntu busy ase. Apni bi busy ase naki, hudi bi ekjon. Church te ahibole time nai. Prarthana kuribole time nai na? Bible puribole time nai na? Khali mobile sabole time ase. Aru shopping kuribole time ase. Aru birabole time ase. Apni khan bishi manu eneka ase. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bible te koi ase. Luke chapter 10, verse 41 to 42 te, already bi aji thik etu purise de. Confirmation ase etu Holy Spirit laga. Confirmation ase. Aji already bi etu purise, moi bi aji etu likhi kena ase already koila para. Confirmation ase that ami khan bishi manu Isor logote busy nohoi. Ami khan dunia laga saman te, dunia laga focus te bishi busy ase. Mary aru Martha laga story tate ase. Jisu Krista takhan laga ghor te visiting aha time te na, Martha tu tai jai kena kitchen te kam kuri kena, ki ki kuri kena eneka sob ready kuri ase. And then Mary tu Jisu laga theng osor te bohi kena Jisu laga kotha huni ase. Aru piche te iphale iphale busy hoi thaka para, bishi kam kuri thaka para na, Martha tu ekdom distracted hoi kena, ekdom gussa hoise koise. Aru Jisu ke koise, "Jisu, Jisu, sabi to, moi laga boini to moi ke eku te bi modot nokore, tai ke gali kuri bi," koise. Na, ami khan tu mohala ghor te na, kunba kam nokuri kena prarthana kurise koile ki jane gali di thake. Poila kam kuribi, piche te prarthana kuribi. Eneka bi kobo pare, hoile bi eneka nokuribi. Hallelujah. Hallelujah. Sobse important tu ki ase? Isor ke bisara, Isor logote time spend kura, prarthana te time spend kura, Isor logote kotha kura. Jisu para ki koise? "Hey, Mary, tumi bishi biya maiki ase. Tumi bishi bodmas ase. Tumi golti kuri ase." Jisu para eneka koa nai to. One thing is needed, koise to. Amen. Martha ke koise, "Martha, Martha, you are worried for so many things." Hallelujah. Hey, Martha, apni to bishi dunia laga bostu khan te bhabana bishi ase. Hoile bi sob para important to ki ase? Itu Mary para bisari loise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, moi busy ase. Moi busy ase. Eneka nakobi. Busy ase bole bhat bi nakhabi. Amen. Bhat khai ase na kha nai? Khai ase to. Hallelujah. That means you are not busy. Hallelujah. You can pray. You can pray. Apni prarthana te time spend kuribole pare to. Apni Isor laga kotha te time spend kuribo pare to. Hoile bi apni aru moi deliberately ami khan nokore. Hallelujah. You are feeding the worldly things. Dunia laga saman apni nijor ke feed kuri ase. Social media ke feed kuri ase. Hallelujah. Pleasures, entertainment ke apni feed kuri ase. Etu pleasures tu biya nohoi. Pleasures tu Isor laga pleasures hobo lage. Hallelujah. Hallelujah. God is not distant. Isor tu apni para dur nohoi, kintu apni aru moi Isor para dur jai ase. Hallelujah. Hallelujah. I will leave my job, my money, everything for God. Moi tu na believer thaka le pastor hoa piche tu nohoi. Believer thaka time te moi laga kam bi moi chari dibo, moi sob chari dibo. Isor karne, church karne, fellowship karne, Isor laga kam karne ami sob chari de. Hallelujah. Hallelujah. Ami khan Isor ke eneka morom kuribo lage. Hallelujah. Praise the Lord. You cannot sacrifice anything for God. Apni Isor karne sacrifice kuribo napare. Jisu Krista heaven chari kene apni karne moi karne aise to. Hallelujah. Ami khan ek din, dui din bi kam chuti kuribo napare. Ami khan olop deri bi Isor ke time dibo napare. To apni kineka la Christian ase? Ami doubt kuri ase de, hosa koi ase. I really doubt. Hosa koi ase. That means you don't trust Jesus to provide your needs. Apni Jisu ke trust nokore, Isor para apni laga rasta khulibole, Isor para apni ke bless kuribole. You don't trust God. Apni Isor ke trust kurise koile, apni, aya, Isor para moi ke dibo to, Isor para moi ke bless kuribo to, Isor moi ke sabo to, apni eneka te berabo de. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan etu faith te berai ase. Amen. Ami ketia bi bhuk thaka nai, ami ketia bi eku saman karne kam kura nai. Isor para moi ke asurit para bless kurise. Amen. Hallelujah. Without spending 1 rupees, God has blessed me so much. Isor moi ke iman bless kurise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Etu para apni poisa laga piche te birai ase, kam te birai ase, life te busy ase. Etu apni jodi kuri ase koile, stop kuribi, bon kuribi, Isor ke bisaribi, Isor logote ahibi, Isor apni ke mati ase de. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Number 3, manu bishi consistent nohoi. Taikhan la spiritual life tu consistent nohoi. Sob manu kobi consistent. Matlab regular nai. Taikhan regular nai. Taikhan church regular nai. Taikhan prarthana regular nokore. Taikhan Isor laga kotha regular nokore. Ketiaba mood jaile prarthana kuribo. Ketiaba mood hoile taikhan Bible puribo. Ketiaba mood hoile church te ahibo. Eneka bishi manu ase. Consistent nai. They are not consistent. Bible te tate koi ase, "Draw near to God and He will draw near to you," koi ase. Amen. Hallelujah. Apni Isor logote ahise koile, Isor bi apni laga usor te ahibo koi ase. Amen. Amen. Hallelujah. Apni Isor laga usor te ahibo lage. You need to seek God. Apni Isor ke bisaribo lage. Morning hoile ami khan ki bisare? Morning hoile. Morning apni uthise koile, ami khan bishi manu la bhabna tu kam, ghor laga kam, bhat pakabo lage, itu kuribo lage, itu kuribo lage. Ami itu koile tu nokuribi koile. Hoile morning te uthise koile, the first thing you must do is to thank God. Hallelujah. Isor aji laga life karne apni ke moi thanks di ase. Thank you, Jesus. Bishi manu mori jaise to aji laga din te na. Ha? Hallelujah. Hallelujah. Morise na? Morise na mora nai? Morise. Hoile bi Isor apni ke jinda rakhise to. Hallelujah. Hallelujah. So that you must thank God. Apni Isor ke thanks dibo lage. Thank you, Lord. Apni ke praise kuri ase, moi apni ke worship kuri ase. Baba Isor, apni laga naam ke ucha kuri ase. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Eneka humble manu hi kure de. Kun Isor laga morom jane, tai hi kuribo. Amen. Hallelujah. Morning hoile kam, morning hoile puisa, morning hoile itu dunia laga saman te ami khan busy hoi jai, distract hoi jai to. Itu para ami khan khushi nohoi de, hosa koi ase. Din bhor gusa thakibo, din bhor mood off thakibo, din bhor na ami khan misa mishi kuri thake. Kile jane, Isor logote ami khan time nadia para ase. Sunday te khali church te ahile duty khatam howa nai de. Hodai din Isor logote apni time dibo lage, apni laga relationship build kuribi na. Hallelujah. Hallelujah. 5 minute hoile bi prarthana kuribole shuru kuribi na. Hallelujah. Piche te 10 minute bi paribo to, 20 minute bi paribo to. That's how you will grow. Hallelujah. Ek din josh te ahi kene 1 ghonta prarthana kurise, next din to 5 minute bi kuribole para nai. Eneka nohoi to. Aste aste para grow kuribi. 5 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute. Grow kuribi na. Grow kuribi na. Itu para apni logote life piche te bishi khushi, blessing aru shanti anibo. Amen. Hallelujah. Morning uthile dekchi nudhoribi, bhat banabo lage. Morning uthile kam nudhoribi, etu kam tu kuribo lage, etu kuribole lage hoile, the first thing you must do is to seek God. Isor ke bisari. Pratna kuribi. Isor laga word te time dibi. Amen. Hallelujah. Etu sob Christian laga duty ase. Sob Christian manu laga kam ase. Etu first kam ami khan as a Christian moi khan kuribo lage. Amen. Then God will speak to you. Moi laga bacha, aji apni etu kuribi de. Amen. Hallelujah. Moi laga bacha, aji apni laga mota logote eneka kotha kuribi de. Hallelujah. Moi laga bacha, aji apni eneka kuribi de. Isor para wisdom dibo to apni ke. Amen. Hoile bi apni to morning te jodi kam kurise, aru ki ki kurise, etu te apni iman discourage. Oh, gao bi bishi kamjor lagi ase. Aji to bishi gussa lagi ase. Mota bi eneka hoise. Maiki bi eneka hoise. Bacha khan bi eneka ase. Ai, aji to din biya ase. Ai, ami to eneka hi kuri thakibole ase. Hosa koi ase, apni Isor logote time spend nokuribi, apni sabi, din bhor gussa hoi thakibo. Din bhor manu ke biya pai thakibo. Din bhor manu laga kothai koi thakibo. Hallelujah. Kile jane? Ami khan Isor logote rishta banai na, Satan logote bishi rishta ami khan banai ase. Mangso te bishi rishta ase ami khan. Amen. Dunia laga saman te bishi ami khan time spend kuri ase. Hallelujah. Ami khan laga church manu tu, ami grow kuribole dibole mon ase. Apni grow kuribo lage. Hallelujah. Hallelujah. Revival khotom howa pichete apni alsi hoi jabo to nohole. Na, seminar, revival, conference tu ek din, dui din pichete ase to, etu pichete ki ase? Etu pichete apni kineka birai ase? Etu bishi important ase de. Hallelujah. Hallelujah. Bishi manu Isor logote close kile nokore? Because of their sins. Takhan laga pap karne. Takhan laga pap, takhan jani ase, takhan Isor logote, takhan pap kuri ase, galti kuri ase, etu para takhan tu Isor logote close kuribo napare. Takhan guilty feel kure. Isaiah 59 verse 2 te koi ase, "Your sin have separated you from your God." Apni laga pap para apni ke Isor para dur kuri dise koi ase. Hallelujah. God is not far. Etu Old Testament laga scripture ase. Isor tu moikhan logote hodai ase. Bole, you don't feel like praying. Apni prarthana kuribole, Isor logote ahibole, apni kile mon najai? Apni pap bhabna dikha para ase. Apni pap te birai thaka para na, apni confidence nai Isor logote ahibole karne. Hallelujah. Hallelujah. Etu para ami khan laga life te ami khan Isor laga kotha jani bole bishi important ase de. Amen. Hallelujah. Apni Isor laga kotha najanile apni misa te he birai thakibo de. Misa te biraile apni dukh pabole ase. Hosa te biraile apni shanti pabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Number 5 tu, many people, takhan kile takhan laga relationship tu grow nokure koile tu, they are not fully surrender. Sob manu koile fully surrender. Na. Etu poila te ekta manu Christian hobo koise, Jisu ke biswas kurise, aru etu piche te tai baptism lobole ahise. Baptism laga tekki te tai pastor ke koise, "Pastor, moi ekta kotha kobo," koise. "Ki ase kobi?" ena koise. "Moi na ekta manu ke moi jai kena moi la hath tu eneka rakhibo, moi nugusabo hath. Sob gusai dibo. Moi la baptism tanki te sob gusabo, hoile bi hath tu eneka rakhibo." Pastor koise, "Kile?" "Nai. Ekta manu ase, tai ke moi ekdam maribole mon ase. Tai ke mari kena aha piche te na, moi nijor tanki te hath gusai dibo." To pastor ne koise, "Etu kineka hobo? Etu to nohobo to." Hallelujah. Bishi manu tu na 90% Isor ke dibo, 10% tu moi nijor laga khushi kuribo. Eneka ase. Bishi manu tu 50%. Bishi manu tu ki jane Isor ke 90% bi nadiye hola. Nijor he 90% cholai ase na. Ami khan sob Isor ke dibo lage de. Apni laga life tu, you have to totally surrender Jesus. Apni laga life tu Jisu ke dibo lage. If you want to see that God want to work in your life, apni laga life te Isor para kam kuribole dibole mon ase bole, apni fully surrender kuribo lage, pura dibo lage. Hallelujah. Bible te ki koi ase? Luke chapter 14 verse 33 te koi ase, "Unless you give up everything, you cannot become my disciple." Apni pura dia nai koile, moi laga disciple hobole naparibo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, moi laga maiki pastor. Oh, moi laga mota. Oh, moi laga bacha. Oh, moi laga ama, moi laga baba. Puribi tate ki koi ase? Isor para, Jisu para ki koise? Don't. Jisu para ki koi, Jisu para koi, kile ami khan marriage simana rakhe? Jisu para koise neki, tola maiki ke chari dibi, tola mota ke chari dibi, ghor manu ke chari dibi. No! Jisu para etu koa nohoi. Kintu put Jesus first in your life. Isor ke apni laga life te sob para upor, sob para age rakhibi. Apni laga maiki aru mota ke, bacha ke nohoi, family ke nohoi, Isor ke. Hallelujah. Hallelujah. Jisu ke center te rakhibi de koi ase. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Apni Isor ke center te rakhi ase na rakha nai? Isor laga kotha he apni mani ase na, apni laga manu laga kotha mani ase? Maiki laga kotha he bishi mani ase naki? Mota laga kotha he mani ase naki? Ghor manu laga kotha he mani ase naki apni? Apni jodi eneka kuri ase, you are doing wrong. Apni bishi golti kuri ase de. Don't do that. Etu kuri ase koile toh apni wrong track te jai ase, ulta rasta te jai ase. I will never, moi laga maiki laga kotha moi ketia bi namanibo, Isor laga kotha logote namile. Amen. Moi laga maiki bia pabi, manu moi ke bia pabi, kun bi bia pabi, I don't care. Isor bia napabo lage. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan bishi manu toh manu ke khushi kuribole dia para Isor ke bia pabole dia ase toh ami khan. Na, ami khan bishi manu eneka ase. Hoile bi ami khan as a Christian, moi khan eneka nohobo lage. Moi khan hodai din Isor ke khushi dibo lage. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nohole apni grow nokoribo. You will never grow in your intimacy with Jesus. Apni ketia bi Isor laga ichha najanibo. Ketia bi Isor para kotha kora tu nohunibo, because apni toh Isor laga nohoi na, manu laga kotha he loi ase toh. Hallelujah. Don't follow people, follow Jesus. Jisu ke follow kuribi na, tai apni laga life laga rasta dikhabo toh. Tai para apni ke guide kuribo toh. Tai para kote jaile apni karne bhal ase. He will lead you in the right place, in the right time. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ami hosa koi ase. Ami khan jodi etu bodli kura nai, etu adat, etu habit bodli kura nai, you are going in the wrong track. Apni etu ulta rasta te jai ase. Ami laga ama, moi laga baba, moi laga ghor manu, moi karne dangor nohoi de. Sobse dangor first Isor ase. Amen. Hallelujah. Apni manu ke dangor kuri thakile na, aru Isor ke chutu kuri thakile na, ketia manu para apni ke discourage kuribo na, etu time te etu manu ke apni curse kuribo de, etu manu ke bia pabo de, etu manu ke gali dibo de, apni eneka hobo de. Hallelujah. Kot para ahe honor aru morom? Kot para ahe? Isor para ahe. Ketia apni Isor logote relationship te ase, apni laga ama ke, apni laga baba ke, apni laga maiki ke, kineka hosa mon para morom kuribo lage, apni janibo toh, amen. Hoile manu ke he khushi pabole dile, ghor manu ke he khushi pabole dibo, maiki ke khushi pabole dibo, mota ke he khushi pabole di ase koile toh, apni golti kam kuri ase. Hallelujah. Ketia bi etu nokoribi de. God is watching you. Isor apni ke sai ase de. Isor apni ke sai ase. Apni ki kori ase? Hallelujah. Apni Isor para kote bi polabole naparibo de. Apni la pastor laga suku para polabo pare, hoile Isor para polabole napare. Isor apni la kitchen te bi ase, apni la bathroom te bi ase, apni la kam te bi ase. God is present everywhere. David para ki koise, "Where can I go from God?" Isor para ami kote polabo? Amen. Norok te bi Isor ase to, heaven te bi Isor ase to, pani laga bitor te bi Isor ase, sob jaga te Isor ase. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. America te bi Isor ase etia. Yate bi etia Isor ase. Amen. He is present everywhere. Sob manu kobi Isor sob jaga te present ase. Ekjon ekjon kobi Isor sob jaga te present ase. And God is watching you. Isor apni ke sai ase. Amen. Isor apni ke sai ase. What you are doing. Tai apra apni ke force nokoribo. Tai apra apni ke jobordost nokoribo, nohoi ni? Tai kile apni ke tai logote ahibi koi ase? Kile mane bhal laga rasta, khushi laga rasta, blessing laga rasta, Isor jane. Apni najane de. You don't know, you don't know. Ami pastor hoile bi ami najane de. Isor jane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Etu para Isor para ami khan ke 100% Isor ke dibi koi ase. Amen. Apni la life tu na 10% tu rakhi dibo, 90% tu ami Isor ke dibo. Enika nahobo de. Enika nahobo. God cannot work in your life. Apni Isor logote birabo napare. Amen. Ami Christian missionary la kam la kotha koa nai. Christian life la kotha koi ase. Satan hodai kam kuri thakibo apni la life. Hodai kam kuri thakibo ase. Biya hodai log pai thakibo ase. Discouragement. Satan la attack hodai log pai thakibo. Enika nohoi. Hallelujah. Number 6. Bishi manu, they try to know God through emotions. Emotions para Isor ke bishi manu janibole mon jai. Tai khan jodi aji toh bhal feel kora nai, oh, aji toh message toh olop alak thakise, toh tai khan toh Isor logote relation bhal banabo napare. Na, bishi manu enika ase toh. They just want goosebump. Na, prarthana kurile goosebump olabo lage. Worship kurile goosebump olabo lage. Enika bishi manu ase. Oh, aji laga message toh ekdom alak thakise de. Enika khushi napaise koile, ami khan toh, ami khan Isor logote close kuribo napare. Hoile bi ami khan enika nohobo lage. Bible te koi ase, we live by faith. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We walk by, ki ase? Faith, not by sight. Amen. Apni eku bi music nai, eku bi presence nai, eku bi feel nokore koile bi, prarthana kuribi na, time dibi na, Isor logote, you will feel the presence of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Number 7, wrong fellowship. Sob manu kobi wrong fellowship. Ki para apni logote dur kuribo Isor para? Apni ke ki para dur kore? Golti manu khan logote namilibi. Kuntu manu church te najai, eneka manu logote friend nokuribi. Kuntu manu Isor logote ahibole mon nai, eneka manu logote friend nokuribi. Eneka manu logote mili thakile apni bi enekai hobo. Hosa koi ase. Hallelujah. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 15 verse 32 te ki koi ase? Bad company corrupts good morals. Hallelujah. Apni ki logote time spend kuri ase? Ki bostu logote time bishi di ase? Ami khan bishi manu friend khan logote mila para ami khan la spiritual life tu ami khan ekdom Isor logote kamjor hoi jai. Hallelujah. Kunba manu tu TV te bishi time dia para takhan laga life tu, atma laga life tu bishi sukhai jai. Kunba manu tu mobile hobo pare, kunba manu tu dunia laga saman, apni ki bi saman logote company kuri ase, ki bi saman logote time spend kuri ase, itu para apni ke Isor para dur kuri dibo de. Isor logote dur kuri dibo de. Hallelujah. Hallelujah. Itu para apni aru moi tu itu khan tu hatai dibo lage. Apni laga life te Isor para, Isor logote grow kuribole karne ki para rukhai ase? Sati hobo pare, nohole kiba bostu apni cholai thaka laga bostu hobo pare, itu ke cut down kuribo lage, itu ke philai dibo lage. Nohole apni ketia bi Isor logote grow nokuribo. You will never grow in your spiritual life with God. Amen. Hallelujah. Number 8, they don't value God's presence. Bishi manu Isor laga presence ke value nokore moi khan. Bible te ki koise? Bible te koise, "One thing that I desire, that I may dwell in the house of the Lord." Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ekta bostu moi lagi ase. Ekta bostu lagi ase, that I may dwell in the house of the Lord. David para enika prarthana kurise to. Amen. Khali ekta bostu desire kuri ase. Oh, Isor, moi laga dushman ke morai dibi. Moi ke suna bishi dibi. Moi ke poisa bishi dibi. David para enika prarthana kura nai to. David para ki koise? "One thing I desire, that I may dwell in the house of the Lord." Hallelujah. Etu relationship laga kotha koi ase. Amen. Hallelujah. David to kineka jai kena moi prarthana kuribo na, kineka Isor logote kotha kuribo na, kineka Isor laga word ami puribo na. David to hodai din etu bisari thakisile. Amen. Hallelujah. You may have money. Apni poisa bisari kena poisa pabole paribo. Hoile bi poisa pra apni ke utu dibole naparibo, juntu Isor pra apni ke dibo paribo. Bujise? Poisa bisarile apni poisa pabo to, hoi na nohoi? Pabo na napabo? Pabo to na? Hoile poisa bisara pra apni ke Isor pra ki dibole paribo na, etu tu compare kurile bi namile de. Hallelujah. Ami koi ase na, ami example ase to. Ami poisa bisarise, aya. Ami bishi poisa dhuri kena ahise. Sob kuri kena ahise. Ami koise na, etu sob misa ase. Sob misa ase. Isor nisna eku bi mitha nai. Isor nisna eku bi bhal nai. Isor nisna kun bi dangor nohoi de. Amen. Ami ekta living example ase. Moi apni khan ke yate khara kurina hosa koi ase. Kintu apni laga rishta tu na, Isor logote close kuribole bisaribi na. Isor ke bisaribi na. Prarthana te bisaribi na. Prarthana te time dibi na. Fellowship te time dibi na. Isor logote kotha te time. Apni sabi kiman bless hobole ase. Amen. Kiman khushi hobole ase. Nahara laga khushi. Sob manu kobi no, nahara laga khushi. Jor para kobi, nahara laga khushi. Ekjon ekjon kobi, nahara laga khushi. Poisa harisile, khushi bi harise. Na? Hoi na nohoi? Hey, come on, talk to me. Poisa harisile, khushi bi harai jaise. Poisa khatam hoise, khushi bi khatam hoise. Kiman manu eneka hoi? Apni khan. Ha? Koi, koi, uthabi na. Eh, apni ekla ase. Eh, apni poisa hara pichete apni khushi pai na napai? Sabo, sabo, hat uthabi to. Sob ase to. Kile jane? Kile? Apni to temporary saman te khushi pai ase to. Isor para permanent khushi dibo pai ase, hoile bi apni to etu nabisare to. Moi to etu nabisare to. Poisa he poisa. Poisa. Kunba manu to na morning uthile poisa. Morning uthile poisa laga kotha kobo. Rati te poisa laga kotha kobo. Bhat kha te bi poisa laga kotha kobo. Bira te bi poisa. Kunba manu to enika ase, poisa, poisa, poisa laga kotha kobo. Hallelujah. And they are never happy. Poisa laga kotha koi thaka manu khan na ketia bi mon napunjibo koi ase Bible te. Hallelujah. Hallelujah. Moi poisa bisari na ahi jabra, moi tu poisa bisari bole chhari dise de. Moi poisa bisari bole ase bole moi ketia bi Isor laga kam nokoribo. Hallelujah. Moi jani ase poisa tu lage. Hoile bi poisa para ami ke khushi dibole napare de. Poisa khotom howa logot logot moi mon dukh hoi jabo. Poisa khotom howa logot logot moi tu na ki kuribo moi bi najane. Kineka poisa pabo, kineka poisa ke bisaribo, itu laga bhabna, itu laga chinta para ami ke girai dibo. Amen. Hey, apni ke morom kuri thaka manu na? Kun apni ke morom, apni la mota hobo pare, maiki hobo pare, bacha hobo pare, ghor manu hobo pare na? Apni ek bar saman dibole bon kuribo to, tahan morom pura kotha kore na nakore sabi. Apni ke hodai gift di thake, poisa di thake, kha loa di thake na? Ek bar bon kuri dibi, itu piche tahan kineka react kure sai sabi. Tate para janibo apni ke kun para hosa para morom kore. Ha, hallelujah. Hallelujah. Itu para moi to manu ke na, enika dia di nokore de. Kile ami dise bole hodai expect kuribo to na. Hodai, hoi na nohoi? Oi, ketiaba to dibo lage. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ami to na, itu birthday te bi manu ke gift sift, enika iman pura khushi napai. Hoile bi I learned from my wife because ami khan ministry te ase, so moi khan learn kuribo lage, ministry thaka manu khan to manu ke itu dibo lage, kuribo lage. Hoile moi to na, birthday sarthday itu guli mare, itu to chari dibi. Gift sift itu chari dibi. Enika nai to. Hallelujah. Dise koile khushi, na dise koile to. Enika kobo to. Christmas ahise, 500 ek tokra bi dia nai de, poisa paise, hoile olop bi moi ke dia. Enika kobo to. Aru ketia bi khushi nohobo. Hoile bi ketia Isor ke bisaribo, Isor laga kotha ke bisaribo, Isor logote apni thakile, hodai din khushi pabo de. Amen. Apni logote poisa nathaka time te bi apni shining hobo, mukh kala nohobo. Amen. Hallelujah. Kile poisa laga example bishi use kuri ase? Kile manu tu bishi bhag itu te focus kuri ase to. Hallelujah. Mon ketia bi nopunjibo, itu bisari thakile. Hallelujah. Apni laga life tu restless nisna hobo, shanti napa nisna. Ki miss kuri ase moi la life te? Eneka hobo de. Amen. Confusion te birabo. Hodai confusion te thakibo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aru bi bishi ase message tu hoile bi. Ami khotom kuribo. Last ekta word koina. Disorder. Disorder laga life hobo, etu khan la life tu na. Ami khan la life, ami jodi Isor logote grow nokore koile, moi laga life tu disorder laga life te jabo. Disorder manu ulta pulta. Jeneka manu Isor nathakile, kote jabole mon ase jai, ki khabole mon ase khai, ki kuribole mon jai kore to na. Hoi na nohoi? Eneka nisna hoi jai. Hallelujah. Don't be led by the world, be led by the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit pra lead kuribole dibi. Holy Spirit pra apni ke kotha kuribole. Aru grow kuribi. Sob manu bi grow kuribi koibo. Amen. Family pratna te nohoi. Apni family pratna kuribo pare. Praise the Lord. Hoile bi apni laga personal time Jisu logote dibi. Jisu logote kotha kuribi. Amen. Read the word of God. Isor laga word puribi, Isor laga kotha hunibi, and see, you will be blessed. Poisa napa din te bi bishi khushi pabo, mota maiki bishi khushi pabo, bacha logote bishi bhal pra milibo, aru apni hodai Isor laga wisdom te, Isor laga shanti te, Isor laga khushi te birabole paribo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To ami encourage kuri ase moikhan la church manu khan sob ke bi pratna te grow kuribi, pratna te time dibi, prayer te time dibi, Isor laga kotha te time dibi, Isor logote time dibi. Amen. Hallelujah. And you will see change. Hodai din, hodai ek din kurise nohoi. Hodai din etu kuribi de. Hodai din etu kuribi de. Amen. Moi sabole mon ase, moikhan la church manu khan Isor logote grow kura. Moikhan la church manu khan Isor logote bless hua. Isor logote bira laga dikhibole mon ase de. Amen. Ahibi ami khan prarthana kuribo. Aji marriage seminar bi ase, so we end up here. Baba Isor, apni ke bishi dhanyabad di kena prarthana kuri ase. Prabhu Jisu, apni laga naam ucha mahima aru dangor kuri ase. Prabhu Jisu, apni ke thanks di ase. Aji laga girja ami khan etu para khotom kuribole ase. Hoile bi Baba, ami khan khotom kurile bi, apni ami khan logote thakibi. Aru ami khan hodai din apni laga morom te birabole dibi. Baba Isor, apni laga intimacy te grow kuribole dibi. Prabhu Jisu, apni ke bishi thank di ase de. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sha ba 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 ba. Shora ba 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 ba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ahibi moi logote prarthana kuribi. Baba Isor, apni ke bishi thanks di ase. Prabhu Jisu, ami laga life ke apni ke di ase, pura di ase, pura surrender kuri ase. Moi laga life te apni he, moi pra life te, moi laga life te apni he sob para dangor ase, age ase, ucha ase. Prabhu Jisu, moi laga life te sob para important apni ase. Etu karne moi laga life pura apni ke di ase. Holy Spirit, moi ke hikabi, keneka apni logote aru bi relationship te grow kuribole, keneka aru bi Jisu ke morom kuribole, moi laga prarthana laga life te, Isor kotha laga life te, fellowship te, keneka grow kuribo, Holy Spirit, moi ke hikabi. Moi laga life 100% pura apni ke di ase. Bishi thanks di kena etu prarthana Jisu Krista naam te mangise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Merry